Ơi Adai hmâo lui raih ñu mơ̆ng arăng, wơ̆t ƀing ta gơmơi pơplih hĭ tơlơi tơkai anai, Yuan ngă kiăng kơ ngă hĭ ñu tơdruă. Ƀing ta tơkai ăt kar kaĭ mơ̆n, gơñu lui hĭ tơlơi tơkai kiăng anai, Yuan ngă kiăng kơ hơr tơdruă, gơñu ngă yua tơdruă tơkai hăng tơkai. Tui anŭn ñu khŏm tŭ mă tơlơi Ơi Adai pơhmar lăp tơlơi soh răm gơñu ngă anŭn. Yua kơ gơñu ƀu kiăng thâo hluh kơ tơlơi mơak sĭt Ơi Adai ôh. Anŭn Ơi Adai hmâo jao lui gơñu kơ tơlơi pơmĭn soh răm gơñu pô, laih anŭn gơñu ngă tui lu bruă ƀu găl djơ̆ ôh. Gơñu bah hăng tơlơi sat ƀai, jum sat, hưp ham, khĭn ƀai tơjuă, bah hăng tơlơi rơañ nač, djai mơnuih, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi lŏ lač, tơlơi hil ruă, tơlơi hlia čer. Laih anŭn hiăp kơkuh tơdruă, hil kơ Ơi Adai, ƀuh mơ̆, ngă ang, ngă gao, tơdơi pơmĭn kơ bruă ngă lu tơlơi sat djai. Ƀu tui gưt amĭ ama ôh, gơñu mluk gu, ƀu tong ten amăng hiăp Tuhan, ƀu hmâo khăp thâo pap arăng ôh. Laih anŭn wơ̆t gơñu pô thâo mơ̆n tơlơi juăt Ơi Adai pơtô laĭ, hlơi pô ngă tui hơdôm bruă kar hăng anŭn, jing lăp tŭ tơlơi Ơi Adai yơh. Samơ̆ ăt gơñu dŏ ngă abih tơlơi anŭn, laih anŭn sat hloh dơ̆ng, gơñu brơi wơ̆t ƀing pơkŏn ngă tui anŭn mơ̆n. Ơi Adai, mơ̆ng anai rơkâo Ih dŏ hăng gơmơi, tơdang gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Hăng tơlơi ană gơmơi kơkuh pơpŭ, jing dơ̆ng laih ngă anai dơ̆ng, gơmơi hmư̆ jơlan tơlơi kiăng. Rơkâo Ih djru kâo, laih anŭn ƀing ta rĭm čô gơmơi, gơmơi ƀuh tơlơi gơmơi pô ƀu dưi hluh abih ôh boh hiăp Ih. Yua dah boh hiăp Ih jing gơ̆ng, yang, boh, lăp, samơ̆ jing mơnuih soh sat, ƀă jrah. Gơmơi rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih djru pơhrăm gơmơi, pơhluh brơi tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi. Djru boh hiăp Ih, djru tui boh hiăp Ih. Djru tui boh hiăp Ih. Amen. Ih dŏ rai kơ hĭ, ta dŏ rai anai. Rĭm čô ƀing ta, ta prăp miêt tơjăn ƀing ta anai. Mơnăng ƀu hmâo ôh mơnuih hlơi ƀu kiăng prăp miêt tơjăn hmâo mơnuih. Ƀu hmâo. Ta jing lĕ ƀu hmâo ôh mơnuih hlơi ƀu kiăng mĭn ia dơ̆ng, ƀu kiăng mĭn sum ao dơ̆ng, ƀu ư tơdah dơ̆ng, tơči tơča. Mơ̆ng bah blah ta ƀu su ƀu kuah ƀu dơ̆ng. Hmâo ôh. Abih bang rĭm čô ƀing ta vệ sinh cá nhân là tốt nhất nhân là mrô sa mơ̆ng yơh. Ƀu tơdah ƀing ta dŏ amăng hoàn cảnh anăp ta, ƀu gơmơi dŏ sang rơ̆k. Ƀơi mông ƀing ta ƀu hmâo ia sơgơi. Hăng ta ngă, ta yua hă, ta vệ sinh tơjăn ta. Rĭm čô ƀing ta ƀu ploh mơnuih mơ̆n. Tơdah ƀing ta vệ sinh tơjăn ƀing ta lĕ, tơjăn ta ñu suaih tơjăn. Yuan lĕ khỏe, ta suaih ngă tơjăn ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu hmâo vệ sinh cá nhân ôh, ñu gơi ƀai. Mơ̆ tơdah ta čŭt sum phrâo, ao hiam, čŭt khŏ, ao vest, cravat. Ră anai samơ̆ bah blah ƀing ta ƀu su ôh. Hmâo ƀĕ ƀing ta. Ta ngă khŏm tŭ mơnŭ. Ƀu ƀing ta, ta rah. Bah tơi mơ̆ lĕ. Khŏm kăp mŭ. Tơdah ta tơi mơ̆n khŏm mŭ. Video, video, pui, pui, hiam. Pô anŭn ƀu hiam ƀu tơi. Ƀu hiam ƀu tơi. Khŏm kăp. Mĭn lĕ. Tah bơnai dơ̆ng lĕ, tơlơi phiăn khŏm tŏng mơ̆. Lŏn lŏn tah bơnai khŏm tŏng mơ̆. Tơdah ñu khăp bruă tah hlơi tah ñu. Tah mơi lĕ, lăng ƀu lĕ, tah ƀu lĕ. Tah hlơi khŏm lĕ, tah hlơi, tah bơnai khŏm lĕ, tah bơnai. Khŏm hip čô tah bơnai yơh. Tah hlơi mơi lĕ, tah bơnai xúc phạm, tah bơnai, tah bơnai, hăng lĕ tah bơnai. Ơi, ñu prăp mĭt drơi jăn ñu. Thâo hloh, rơnăk hloh, tah hlơi ta. Tah hlơi ta, lĕ, ta tăm lơi tah hlơi ta. Lui reh, drơi jăn ƀing ta, ta bot, ta bot, ta tăm, hmâo ƀing, ya, bruă, sang Ơi Adai, bruă, bruă. Yua dah ñu ao, klĕ dơ̆ng dơ̆ng hmâo mơ̆n ƀing hlơi ta. Anŭn ta hlơi hmâo, ñu lĕ hmâo, hmâo. Ñu nói hmâo. Sŭt đah mơi em lĕ, đặc biệt đah mơi lĕ. Ơi. Kâo nói đah mơi anai. Em lĕ. Gŏp hiam ta hiam. Gŏp hiam ta hiam. Yôm ta yôm. Anŭn yơh. Ta ƀuh đah mơi hŏ. Ƀăn yôm ta yôm, hiam ta hiam. Bir ta bir. Mơ̆n pô. Hiam ta hiam. Hiam, ñu lĕ hiam, hiam. Ta anăm lĕ ôh hiam, hiam. Jrai ta đôč ôh hiam. Dêh čar rơgơi, dêh čar Prăng Yuan ta arăng. Mơ̆n drơi jăn ta hiam tơlơi, samơ̆ Jrai ta thâo. Hơnai ta ƀuh tơ arăng. Hiam dơ̆ng lĕ. Klĭ ta tih hơ arăng hơnai ia, klĭ. Ta lăng lĕ kơ ƀing lĕ rup ană ƀôn ta thâo ƀing dra Việt Nam hơnai blă, ƀing dra tih gơ̆ lĕ. Arăng ñu ia. Klĭ Jrai ƀe ta mrŏm anai. Mrŏm ƀơi samơ̆ hơnai ta ƀuh anŭn. Ta lĕ ƀôn lĕ dra, ta lĕ mơ̆ng kơjăp. Sa lĕ ñu črang mơ̆ng thon anai. Ñu blư̆, blư̆ črang mơ̆ng thon anai. Dua tơlơi ñu ia. Ñu ia tih, ñu ia hiam, ñu ia tih. Kơ dơ̆ng, tih kâo dơ̆ng tăp anai, tih kâo. Kâo ta tơlơi phiăn Ơi Adai jing lĕ hrup anai đôč jing, samơ̆ tih dơ̆ng. Anai kiăng yah, anai kiăng tah, anai kiăng ju, anai kiăng kĕ dơ̆ng đu hmâo anai. Anai anŭn lui anai mơ̆n samơ̆ ñu pĭ mă bơngar, ta lăng hiam. Kâo ƀuh ta bơnai anai, ñu lui anai đôč hiam, ñu lui anai đôč, samơ̆ ñu pĭ mă bơngar. Ta lăng hrup anai mơ̆n, ƀiădah ñu lăng mă. Ñu pĭ hiam mơ̆n, mơ̆n hiam. Kơ dơ̆ng ƀuai mĕt. Ôi. Dah anŭn ƀuai ta, ôm yah ta, arăng čăm dơ̆ng hĕp. Thâo plih ta, dơ̆ng tuan ñu ta ñu yam. Tapi kơ hĕp anai, ñu yam, anai tapi kơ ñu, arăng čăm. Mă tŏ, hă tŏ, hă tŏ gir, dơ̆ng hiam. Dah ta mơi anai, ơi, ră ơi. Ngă ui mơ̆ dơ̆ng, mơ̆ ta mơ̆ kơ yơh, brơi mra, tha mra yơh, gơ̆ dơ̆ng. Dah, ñu, dah anai, kiăng huĕ, huĕ, kiăng hem, hem, kiăng ju, ju. Pô ta hiam anai, nao pơ anih, anai, ñu iâu, anai, ñu pham dơ̆ng, bă dơ̆ng, drơi jăn dơ̆ng. Weh, ngă phara mă tăp mơi. Anŭn arăng đầu tư, yơh, yơh, tal anai, dôm anai, tal adih, dôm anai, tal adih. Mơ̆ng dôm thŭn, ta kŏng anŭn. Sa boh sĕt đơi, sa boh. Ih, sa boh sĕt đơi. Anŭn ta ƀuh, tăp mơi, prăp met drơi jăn. Hiam ƀơi anŭn, samơ̆ ta prăp met mơ̆ng lăng dơ̆ng. Anŭn gah ñu đôč anŭn. Pĭt phŏng, pĭt ia, klôi, djŏp mơta, ră, ui, u, hiam, hiam ta mơ̆n. Hiam ñu anŭn, ñu lĕ hiam ôh. Samơ̆ khŏm ta pruh, mơ̆ng lăng tơlơi hơdip pran jua ta dơ̆ng gah ngă ta dơ̆ng. Hiam hrup anŭn mơ̆n. Yua kơ anŭn kơ ta pruh pĭt anŭn, anŭn, anŭn. Gah ñu đôč gah lăng ta, ta kiăng kơ ƀu rai, hmâo. Anŭn yơh boh hiăp, Ơi Adai mơ̆ng hră Rôm anai. Kiăng kơ ƀing ta pruh mơ̆ng lăng ƀing ta. Ta lui abih bang tơlơi anŭn. Anŭn kơ ñu hiam. Tơdah ƀing ta dŏ djă pioh nanao anai. Thâo hiam tah. Amăng tơlơi hơdip mơnuih ƀing ta. Ƀu hmâo lĕ anŏ. Hlơi ñu ƀu hmâo ôh. Hmâo sơsel lĕ kơnuih mơnuih ta hmâo sơsel. Ñu ngă tha sang yang, ñu jing khua pơtô, ƀôdah ñu jing hloh kơ khua pơtô. Samơ̆ pran jua ñu, ñu ta kar kaĭ đôč. Kar kaĭ đôč. Hmâo tơl ta lĕ. Dŏ Việt Nam dih lĕ, tơdah ta quản nhiệm hội thánh mơ̆ tơl sa đeh lĕ. Arăng lăng kơ ta anŭn yơh. Ta lĕ anŭn, đuaĭ sĕt ta lĕ prăk blan. Samơ̆ anai ăt kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ pơ anai lĕ ñu trăo lĕ trăo duh sang, duh dêh, duh phŏng, djŏp ta arăng lĕ. Kâo ƀu lĕ anăn, kâo pơtô kơ ta anai, pơña, pơđĕ. Anŭn dŏ prăk anŭn sa đeh djru anŭn tŭng, tŭng, bơnai kâo lăng thêm, bơnai kâo mă, mă thêm, dŏ mơ̆n ƀu djơ̆. Anŭn klâo ƀô̆ pă ƀô̆ ƀu djơ̆. Tơdah ta Việt Nam dih mơ̆ mă, sŏk pơ anai. Ƀu tŭng. Tơdah ñu ƀu hmâo prăk duh sang. Ñu pơngăt hăng ƀu hmâo. Ñu pơngăt hăng ta. Tơdah ñu ƀu hmâo prăk duh hŏn duh dêh, ñu ƀu hmâo prăk anai, prăk dih tơlơi anŭn. Sa sĭ lăng samơ̆. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Ñu ăt, ñu ƀu hmâo ăt ôh. Ngơ̆t sơđôi. Mơnuih ta anŭn. Mơnuih ta kar kaĭ. Tơl anai ta hmư̆ amăng boh hiăp Ơi Adai anai lĕ. Amăng jơlan sa anai lĕ. Tơlơi hil Ơi Adai trŭn anai lĕ, mơ̆ng Ơi Adai dih pơrơđah kiăng kơ ngă găn glaĭ ƀing mơnuih ƀrưh hriă Ơi Adai. Anai ta hmư̆ anŭn, čar anai čar dih hmâo tơlơi sai rai. Anai ƀu mă čar Trung Quốc. Hiăp hăng čư̆ dih. Hmâo thâo krăn ôh, ta ƀuh amăng Facebook, YouTube, ñu rup anŭn. Ta kiaŏ tui anŭn. Ngă hiăp. Wow, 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 hiăp. Gơ̆ dơ̆ng. Čư̆ glưh dơ̆ng. Lơ̆m glưh. Gơ̆ dơ̆ng jan lĭm dơ̆ng hơnai, Trung Quốc, lu tai. Yuan ñu yơh, mơ̆ng hră tơlơi Ơi Adai ñu lĕ, cơn thịnh nộ, cơn thịnh nộ. Yua kơ tơlơi soh ană mơnuih ta. Ƀôdah cơn thịnh nộ anai yơh, cơn thịnh nộ. Tơlơi soh ană mơnuih ta, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Hmâo, hmâo. Đưm dih, tơlơi lĕ cơn thịnh nộ. Ƀu lu lu, ơi Nôê, ia lip. Ơi Adai, tơlơi soh mơnuih, đĭ rai kơ prăk, đĭ prăk. Ơi Adai ngă kơ ia lip. Kơnơ̆ng kơ sapăn čô samơ̆ ơi Nôê dŏ prăk. Plei lĕ dŏ, plei Sôdôm Gômôrơ. Ơi Adai čuh. Hơnai, Ơi Adai ƀuăn boh lŏn tơnah. Hlâo hăng dơi, tañ kah Ơi Adai čuh lŏn boh lŏn. Ta đaŏ. Ƀôdah ană hiăp ngơr ƀôdah. Yua kơ amăng hră tơlơi Ơi Adai hiăp ñu lĕ hlâo.